Kisah hanya kaya rumah bersemi ya kisah yapar sogai hamzah samri ni thani yapar ri mar nai blena kisah salpa thang jiteng kisah zoram mana lesne ya grom kita ini sajak orang kebera kita sajak ni sakau aja tengok kisah tadi tu kan lagi khazani sajla keso sini hamzak mani saje pronolino olu kubus kanggo kai to ni bus kanggo phas hazlate phola kathani mumbai nini yago esak jora nainani bagai ya farai rekha kai to norong ni kaijak mano hamari klailang situ amen oke hambai kakano oke hambai no kini samri ni yago ya farai kelang thangmani bagai balakena hambai kaitor norong ni nukhungo sini samri katalte hamze katale nukhungo kaitor hakina hamari klai seteng Hading kewa jorowo hanya hai hasing ke borok khuk bai simi se gochibu taga hanya hai take yasak soknai hini se lukuni buska go mai yasak lainai hai se abani bagai haji sini chamri ketal sini tahu kesop bo kisa ani logi kisa sasade Miss Pronolino ang kesot de Bruma oluku kebang mano sakhi khlaye phasas late phala kathani mumbai okok sawo ang nono ani hik ne yasakha tini ni simi thiyasak kaham hamyabo satok tetobo masaya manengebo nimu sengsarnai kaitor hamari klaiten amen oke ini buku pronoli nung bahanyo ngomai basah abuna bonos Mr. Kesot de Bruma no ang pronoli de Bruma oluku kebang mano sakhi khlaye phasas late phala kathani mumbai okok sawo ang nono ani sai hine yasakha tini ni simi priyasa kaham hamyabo satok tetobo masaya manengyabo ang nono ani sai hine tongsenai kaitor sini kajeng mano hamari khaiteng amen hambai hakeno tong lagi nge phagi ko jorawo boro gosi laima bai yasak ngani gosi mabai ang kis ni bagai suriwan palungi semukuman suri nai molbrum ni kaiton maya ganang subrai apa nono hambai tamni hunba kaiton nung borok no nini khairok man nini hamsak mani bisintei nung borok no tini wo torkha lobrekha kaitor haingo nung borok no sama hakino nung borok no tui therka kaiton no hambai maya ganang subrai o kaiton nung borok no toroi logroi tini wo borok no hiksong saisong nukhung ketal yapri senani yakpri songnani nung jora kaham rekha kaiton na hambai maignang subrai nung subadi hamari kladi apa tinio je borok nei kaisa borok je gosi laimani thiasak jora hamia sayabo mase manang yaobo hiksong saisong hnei borok nailenani bagi borok gosika kaiton na hambai subrai nung borok gosi nung hamari kladi nung khaksang marajadi
Jisuni maisuni marok sanjao. Amin. Oh, nagadi. Kumni malarok ya. Hah? Kumni malas ruplasa. Yes, thank you boroba. Borong no tamu yapar sang merok tahun sini garden no, enggak ke jorang no tongker lagi, enggak tay, oboni sate kumala sate ya kongko oboni sekarang yapar sungai sini local mau thanu murid tuh sini songhor ke pastor posaka, mau kajian naik, enggak oboni bagai borong no yapar geradi. Ah, sab no, kajian no, samri no, samsung no, kening no, yang heli jorok kesin heli lainnya, tanya kudo, kai lebar ipaya ko, apa kesin heli lainnya, heli neng apa orang rupru ke, kum sari heli dik lang do, kum hakin no naik coba tongtong, ini baik kurik lang di, oke. Lagi ada. Mongke rangsak ni ya stem rock. Rangsak abo belai kena morok. Abo ni bagi tini wo borok. O lukus kanggo. Kene kapaksa hamzak laimani bisingti o mari. Hamzak mani mari no yapar lainani. O morok ni selaipan o morok. Borok hiksong saisong. Asake hamzak lai tongtong abose. Abo ni bagi no. Ang okok rono tiniwa asal kalias hal tangmani ba sungjoto ni sima ba amni bagi borok no yang sini camri katal ni kaisa kulo girdi hamzu katal ni kaisa hamzu katal ni kulo girdi kok rei kumni malah asal nopo sok lain terek apa nih lagi seng kumni malah terek karima tige sentawanya hari hingga ke wazora wo sini samri ketal sekang karnai pagi karena mai kor karnai ya sion ani lo bisa nih ya sion itu apa nih ya sion ya sion atau oke hamba ya pak korop layanan oke sini samri ketal nopo karir ya pak korop layanan oke hamba burung naik toksong lagi na kalai hele janjinya sedih naik lagi na kai tol buruk no akeno kaksak ma tei hamsak mung burung no ruwi tongteng abus abuni bagai saidi seng elam bang ni koktai rok no seng thang lain ni teruk kumni malah sok kya bazarok deh oh kok rei hambai borong no kisah sulu di haji enggak kumni malah pace sengka kisah kai tuni kok terung no kisah mutu khlai sinai ik song sai song ni kok no tu kisah mutu khlai sinai laso seng merit certificate to langsung signature nalai sinai jadi kumni malah besok payah koba ang kumni malah rabai seng mai jotro kuya ko gazana belena kisa logo tong lain kumni malah se sopaya ko karya ko do gaul magin ngoro kun jaga ta thangbai di
kunni malakari marok nuglat ke borok no merit certificate yafar marok nuglat aboni bagai borok kun jaga ta thangai jadi elam bagjo tningai naina ang puya saini kok thaino kisa saporwan o sai hanjang ro Kristo bosanuri mothana hamjak ma haino hik songna hamjak di motha no tuyo sui kupul khlaibai bini kok bai abono kaitoni yago yafarei rena hnei se bosakno rugo motha no sap sutra ke majra kri ke kosam kri ke kodroja kri ke ebate mungsa derama kri ke naithok rusugei bini thani yafarei rei manatei ke bo abono khlayo omotei ke sakna hamjangnai no sai hanjangnai ro hikno hamjak thai khlayo hikno hamjangnai borok bo sakno hamjago elamba kathar porimani kaitor tini borong ni nukung kaitor hamari khaiteng amen ang sudu kisa kongrai ma haing tonga kisa hasal ni phaimen bata nga khasing oro si kisa walayei hadul kisa ngabanyo kongrai romre re ni thaka tamna hadul kisa ma ga kongrai romui thangwa angbo allergy da tongsia haibro kamsi abono elambag ni digi sengthang lai ni elambago kaitor kok therungna tabu saka sai hanjangnai rok no o sai hanjangnai rok elambago srai sau sukai Yesu Kristo mothano sakno rei hamjakna haikeno sai hanjangnai rok bahaino hikno hamjagei masema tongnai hni sau Kristo bo osungsaro phaikya sabni bagai ingini ne ani bagai sungsokno sawi manu sumsokni bagai bo sungsaro bo phaikya boro rong sumsokni yakni phiyoknani thiblangi tongmani thanglang phainani bo borongno hamsamani bagai bo tini osuksaro phaikya sungsokno su piaba Yesu Kristo bahai mothano bahai hamsa kodroja khringai di Yesu ni hai dana kosong tu pasak khring mungsa jaga menak mak kre yaba no serai tei bai sui kupur khlaisa khai ni sau asake Yesu bai mothana hamja gai tong ni sau motha sabu chung joto poito khlaina ro no hamja gai tong oke sai hanjang ro bahai no hikno kodroja kre mazra kre ke ma hamja ngai ni sau kodroja gufrungsa sai hanjang ro nung bati suang nung faidi do nung saruga nung se suang nung faidi ke bang suang nung faidi ta nung kau terus ang boleh nak kasih bazar thang mani kisah saltong sini faidi ber mak kiri ma musong sungna nanggo misalnya horti po kes payu ke bang kisah kau terus jak mungkin kisah teh di mosok kiri kya be nogo mungkin kiri kya mungsa kiri kya malah tu bulia soal sebotong sa ke kodroza bebang no ti haya deba maka selarong ne bahan ka ma kodroza tungo Yesu Kristo amane bagino saus selarong no tu yei kodroza kriki tongdi age se bihik song no na hamza di tongnai age se bihik song na hamza gi kodroza kri khlai bihik song na ekta hamza gi tongdi ni kai tor ba haine sao abadi bagino buya phango elamba thasinggo ang rai samung bisam no khuk tangkha oma ani bekreng oma ani bahani ni mani bihik take sini samdi katate hamze kata thogni mui mangda thogsa to sia yang samri kata hungga ke tola pio zorza milo bosok mangda thogsa to sia anu milo bosok tola pio zori mas san sar di angapla sai malia mi bihik bunai bo thogni mu sai timani ba enggak bo sai bo thogni mu sai ke yang bihik ngaka sendi peng sak pas sana musung thogni sa zo thogya agi ang bo thogja eleng sai no mui borok ani bihik songiru menambu hainja wagi eleng sai bai sendi no mui borok songi cari nai di sai besar no saya menambu ni sawan ang bahai azora ama songan sari kang menambu jago asa ani guri bahai ta man bala sendi peng ni sana ja se manjak nang ba hali bok asta dunia ni kekha ani buku sirota sai ka bai khajago asa ani guri thogjago
tak phano obo songre kan tontra gula gula ang mayo pumas ase ang mahano pastor kai krangja phun izmi ha sate bini amui borok sendei ba sate an mahaya take beba thokjagi thanga abo thokjai ba ma thokjago tan ba ngeke abo kai to sinam rekabni bekrensi kai rekan kabni ni bekren ka bekren ni sabo bekren ai diba engli thanga de thokjai ko ma thokjak sina walai mun kri khaun bage ang thokjang ro bihing ma thokjak na bihing ma sai thokjak bo bihing ma thokjak sinai amani bage usundui bazaro phalo